Enw fi ydy Louise Jones. Dwi yn artist o Gogledd Cymru a dwi yn creu gwaith celf, textiliau fel arfer, ond dwi hefyd yn gwneud lot o gwaith sensory, so fatha sculptures neu cerfluniau mae pobl yn gallu cyffwrdd a interactio hefo. Dwi hefyd yn darlunio, so dwi'n sketcho, peintio a gwneud lot o rag-rigging. I'r prosiect yma o'n eisiau sbio ar ffordd newydd o creu lliwiau gan ddefnyddio planhigion. Un o'r golygfeydd nath fy ysbrydoli yn yr ymweliad i Plas Newydd oedd gweld y gwely urddasol a oedd wedi orchuddio gyda fatha sidan Tsieineaidd, lliwiau fatha aur melyn, a wedyn oedd o wedi peintio gyda llaw, gyda patryma o bloda a planhigion, a yn ystod yr ymweliad hefyd eisi allan am dro a oedd hi'n adeg gaea ar y pryd, so eisi cerdded o gwmpas y gerddi a roedd y garddwyr ar y pryd yn llosgi gwastraff ardd. O'n i'n gwybod bod fi eisiau gwneud rhywbeth sensory hefo arogl ar ôl hynna. Profiad yma nath cychwyn fy diddordeb mewn eisiau gwneud gweithdai oedd yn canolbwyntio ar bloda a planhigion a defnyddio rhain i archwilio mewn i lliwio naturiol gan defnyddio deunyddiau botanical. Oedd y proses yn rili synhwyraidd, mae yna lot o gwahanol arogl, so o'n i eisiau profiad yna yn y gweithdai.